Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Fúañti gorom gorom hoói no fari, kissú hotáre takid gorá foribó de tolla. Fúnte gom no lage de tolla, gorom gorom hoilé honókkan gorom zinis há no za. Age Allar cúkuriya, baade añár viewar ókkolor cúkuriya. Aziya hotá hoiyúm de beggúnor faidalla. Mogor faida añára honókiye hásil no goittó. Kiyólla ín añára zani. Añára Rohingya koumor honókkan hotáre dam diya no za. Ki añárattún gór nái, tor nái, dec nái de tolla. Ebbáiye ar ebbáiye no siní dibo. Bái ebbáiye kiyólla ki hoódde, yiánoré añára takid no gorí de tolla, hók ar de bateloré no siní de tolla, aziya añárattún eddúrot tolat aá foijjé. Foila cúrut añí ekkán añára Rohingya koumor hamor uore bicí boro afsús goijjí. Boro afsús goijjí de, Bangladecór muhajir kemor mazé goto foóru 24 tarikor mazé uggúa dhoóñr uggúa mitin óiye. Úde estek kún sázaiyé de, iínor mazé boóut thiañ hóros óiye. Iín thiañ iín hontú aiccé, añí nizó no zani, kiyólla no zani de. Aziya kúlasa hotá hoiyúm de. Óile añára Rohingya koum Arkanottú zehón añára jinosaid háiyore aiyír, Bangladecór mazé sára loibólla, añára honó uggúa femiliye endilla ekkán hoor baade, uggúa bazu baade, dui zura hoor baade, ar noóile honókiye kessú aní no fare. Aziya Bangladecór muhajir kemor mazé eto thiañ hoçé faiyé? Ekkán gura mikká biya cádir mazé uggúa, dóro, añárar fuaindolla biya cádi goráiye de, yíanottún hoóidde, añár gór, añárar hotá hoóidde. Ekkán gura mikká endilla ekkán estek sázaiyé de, ebba homot, ebba gura 10-15 házar thiañ zagói. Ebar estek, e estekkán sázaiyé de hodún thiañ giyé fán lage, añára onora ekkán abar kiyal gorí. E thiañ ín hoçé faiyé de? Yíanolla bicí afsús. E thiañ ín hontú aiyér de, ar keéngoríyoré aníyoré hóros gorí dahár de. Yíanolla afsús lager de. Ehón uggúa añí uggúa filimor dóilla uggúa ekkán kahiní sai, bidiyot boibar agottún. Uggúa, duwá, bacáttu duwá zerfua asé, bicí gún nohoóir. Bacáttu duwá zerfua asé, dunúa zerfuaye lothári diyé. Fúlor sóra góror uottú, kuthár uottún mela maribó, zar golat foré, taré biya gorá foribó. Hotá buijjó né? Toi endilla mazé bóin dunúaye, duní bóine fúlor sóráre góror uottún, dui tin talar uottún mela maijjé. Nise uggúa bicí foicá ola maincór fua tiyariye, ar uggúa bicí gorib manúic kuwalaiyóre tíaiyé, horan moni, mani. Íba óiye de Bicí dhoóñr uggúa cóksiyot manúic. Zibá Hórat Monir nam goittí aiyé. Zerfua dhoóñr uggúar nam, dhoóñr uggúa foijjé dé Hórat Monir golat, cóñço uar fúlor sóra foijjé dé ubar, foicála uar ede. Tóile zibá niki gorib asé, íbare hoto dhoilla gorí híñsa gorédde. Bóinoré, zerfuare, maa bafe, bóine hondilla tokolif dedde. Dekílam de. Kiyá gorib de tolla. Mohór, íba gorib no. Íba ras. Yá, yó mesal, aññí yián hoitó saiyí de, aññí yián umá gile bicí lamba zaiboi, istori yián. Aññí ehón buzí faijjí de, yobar thiañ, oboido thiañ, zattú asé, taré añára Rohingya koume hiru buli mone gorí. Hiru buli mone gorí, zibá niki Dil Muhammod asé, íbaye goijjé de kosúri ín uddúa keliyar gorí giyé goi, buzái feli faijjé. E Rohingya koume, óine? Kiyá? Aziya yobar thiañ loiyóre moloi ókkol kini faijjé, moloi ókkole bebsa gorér Dil Muhammod diyar loi. Mastor ókkole bebsa cúru goijjé. Gura gura eskulor fuainde bebsa kúille Dil Muhammodor loi. Aziya endilla uggúa Dil Muhammodore loiyóre bebsa gorí faredde tolla, aziya Dil Muhammod dekílam de kemot uggúa hiru. Endilla hiru tuáñrar bukottún houwa thani loi giyói, yián monot asé né? Naki ítara gorib de? Ítara endilla thiañ foicá hóros goríyore tuáñrare kini loi no faredde tolla né? Sadaran, tuáñrare uggúa uggúa dahái diyum. Mastor Muhibullah hiru hoilé hira johárttún aró beci. Ek lomborot. Dui lomborot, Dil Muhammod ziri boinottún thani loi zai, aij foijjonto ziyolot. Hotá buijjó né? Gorib accíl de tolla né? Tuáñrare oboido thiañ loiyóre tuáñrare kini loi no fare de tolla né? Aziya endilla gorí gufon gorí raikkó de. Hotá hoóinde kessú bái, ettú gat foribó holla, guccá tuccá no óiyo, sobor gorí fúniba. Yar baade fura koumor raza hoilé sói, uggúa jeneral hoilé sói, endilla íbar nam Abu Ammar Jununi Hafizullah. Tuáñrar bukottú loi zadde iín. Hári hári. Ítara gorib accíl de tolla né? Eçé ras, lombor 1 ras hoilé ek fúçor dua zerar de zobor becon no óibo. Zibá niki Abu Ammar Jununi Hafizullah, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander chief íba. Aziya íbaye sailé fura Rohingya koumore kini no faribó, íbar sombot loiyóre, íbar sóro saman loiyóre fura Rohingyare kini faribó né? Ho bosór hábai faribó? Aññí Rohingya koumore sóge sóge dahái didde. Há? Íbar sombot loi Bangladecor muhajir kemot asó de ínore ho bosór hábai faribó íbaye? Yían zano né? No zano. Kiyá? Ras. Íbar zibá ni ziyán niki ras asé, ras yíanore Rasmon yián zaheri baheri no goré de tolla, aijja añára Rohingya koume añára no sinidde. Aijja Foñsa Adil Muhammod Haindafarar Tera or mazé hodún Rohingya fuain diyóre mari félaiye Dilma moiddá. Óine military re. Yar baade zaiyóre Mogore, Mog bagire diyóre hodún mari félaiye. Isab asé né, gona asé né tuáñrattú? Gona nái. Gona nái de tolla, aijja mottor, aijja ek din baade zehón saiyó, fua giyói, soñjja giyói. Guinottú bac no uçér, meçi zafai di félaiyo. Óine? Abu Ammar Jununi, Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership, íba ye, íba aijja Arkanor zobinor mazé dhon no de tolla, Arkanor zobinor mazé foidac no de tolla. Añára tuáñra zendilla niki fúçar bidecor mazé, endilla gorí fúçai de tolla. Baár decor mazé maa bafe, maa baf Arkani óile ki óibo? Óre, baár decor mazé zaiyóre fuain zormo luwa foijjé, fuain biya foijjé, fuain inore decor yadgiri cíkaiye, decor kahini ókkol foráiye, etolla bóli aijja Gulam Córife Arkanor zobinor hókdar, Arkanor zobinor hók tuwaiya Abu Ammar Jununi foida goríyore Arkanor zobinor mazé foóñsai diye. Mog adde Bormar loi lorai gorí nizor koumor hókore hásil goríbo. Aijja endilla uggwá maincóre añára tuáñra no sinir. Zibá niki Dil Muhammod zero pointottún tuáñra aij foijjonto añzai raikkó, Bangladecor ziyól hánat, íba ki goijjé de? Hókolla, fura koumolla, Borma bacát bóli hoó, Ingilícot bóli hoó, Urdut bóli hoó, Arobit bóli hoó, hókkol bacar mazé baca pein gorí gorí fura duniyaire buzái faijjé de, yián hók tuwar de tolla. Tóile Mastor Muhibullah ICJ zaiyóre Rohingya koumolla ham gorí faijjé de yiánolla, ham gorí faredde tolla. Ibá de ekbar zai faijjé, ar zodi arekbar gile Rohingya koumor ziín niki elómdar ókkol asé, Europe country giyé goi, Bangladecor muhajir kemot fori roiyé, bura foijja, bura foijja zoñr aiccé de endilla doonnan, bút ói roiyé, iínor halot hondilla óibo? Eén hoi añzai félaibo. Hotá buzí faijjó né? Aijja endilla hodún cóksiyot manúic, endilla hodún cóksiyot manúicoré tuáñra honó ekkán yadgiri no gorí, kucíc no gorí, Bangladecor muhajir kemor mazé yoba loiyóre bebsá kúille de, Bangladecor zonogonoré, zonogonor fuain sáin dóngco gorí félaidde, maiyafuain morotfuain, endilla hodún insán ókkoloré fulor mala golai do. Ar añára tuáñrar nan begairot insán ar asé né? Aró hoódde kessú kessú bái ende, ínolla añára no matilé gom óibo. Beca beci cúndor hotá hoiyé. Beca beci cúndor hotá hoiyé. Beca beci cúndor hotá hoiyé de, cúndor hotár ekkán rul ar de kanun asé né? Hotá fúinno de eçé. Náki añára sini dibo de kanun? Rul ar de kanun náki añára sini de, náki tuáñra no sino de? Thiañ ar de, boibolla siyare, saáye, hánaye, íin ki matár dhemagottú foñsi giyó né ki tuáñrattú? Ó Ruáingga bái ain, ó Ruáingga bóin ain. Ze Dil Mahámmode sorom mazé gurúp nela diyóre 300 lak, 350 lak thiañ loi loiyóre, háiyoré, Éçe kemor mazé, kemor president dabi gorér. Ripaticin goríbolla hotábattára hoór. Dil Muhammode ripaticin gorí faribó tuáñráre? Hár átot goríbo de? Dil Muhammode hár átor mazé ripaticin goríbo de? Añáre ekkána buzái diyó sai. Dil Muhammodottún ei himmot asé, ei political asé, ei siyasot asé? Nái. Mani tuáñra uggúa saá loi, uggúa fan loi besa giyó de. Etolla tuáñra ikká buzó de. Ripaticin gorí faribó hone? Añára tuáñráre ripaticin hone gorí faribó de? Tuáñrattún zana óiye né? Ripaticin gorí faribó de Bangladec loiyóre hotá hoiyóre ekzone faribó de, uggúa dhaáiye faribó de. Zibá niki Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinoré dohól gorí raikké, Arkan Rohingya Salvation Army, íbaye ripaticin gorí faribó de. Eçé ar honikiyé no faribó. Añára saibá né? Onorá ziyán niki buijjó, yián zodi golot no óile social media mazé lenda dóriyo. Añí aziya hoidde hotá iín. Kiyólla lenda dóriyo de hoidde? Bormattún fúna óileyo, ebe Bormaiya hókumot kayem gorí raikké, Mogoré mari félaiye, mari félaiye, Mogoré decóttu duñrai diyé, Bormaiya hókumot goilleyo, Rohingya koumor bútore zibá niki self defense gorédde asé, defense group, Arkan Rohingya Salvation Army, íbar loiyóre mulakat gorí, íbar loi hotá hoiyóre, manúic iínoré ripaticin gorá óibo. Honó lidare, honó Europe country mazé duñre de iíne ripaticin gorí no faribó. Zodi gorí faredde zodi óile, hán haçi félai. Yián tuáñráre aziya clear gorí diyum. Hotá buzí faijjó né? Añára Rohingya koumottún aró beca beci deri laibo. Cúndor gorí matár demak loiyóre ham goitté, ar matár demak loiyóre hotábattára ham horos ókkol buzíte. Añí acá gorí de eddúror mazé, duwa sálar mazé añí onoráre félai diyí, onorá ei duwa sála iínor fura sobut, fura hákikot zainte mone óile cámner bidiyore, cámner bidiyo neilibó de iínoré follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.